Күлүмнэс күммүт күөрэйэн, сандаарар сардаҥаларыгар сыдьаайан, бүгүҥҥү үтүмэн үөрүүлээх сарсыарда дьэ сырдыгынан сыдьаайан, үөрэн-көтөн күндү Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сарсыардааҥҥы саамай эрдэһит саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ, эрэллээх, эрчимнээх көрөөччүлэригэр үтүө сарсыарда буолуохтун. Дьэрэ күндү доҕоттор, бүгүн от ыйын 22 күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик, ол эбэтэр аан күн. Бүгүн саҥа күүс, саҥа сэниэ эбинэн дьэ саҥа нэдиэлэбитигэр, саҥа күммүтүгэр үктэнэбит. Онон бүгүн аан дойдутааҕы мэйии күнэ бэлиэтэнэр. Онон мэйии туһунан интэриэһинэй чахчылары билэр эбит буоллаххытына, биһиги быһа эфиргэ үлэлиирбитин умнубаппыт уонна 8 94 279 22 62 нүөмэргэ WhatsApp нүөмэрбитигэр мэйии туһунан интэриэһинэй чахчылары дьэ ыытаарын биһиги быһа эфиргэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Уонна бүгүн аан дойдутааҕы итиэннэ Арассыыйатааҕы бокса күнэ бэлиэтэнэр. Онон боксанан дьарыктанар, дьарыктана сылдьыбыт итиэннэ дьарыктаныан баҕарар дьону эмиэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бары спордунан дьарыктанын, көхтөөх буолун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэрбит уонна бүгүҥҥү күммүтүгэр сарсыарда 6 чааска итиэннэ күнүс дьэ республикабыт араас муннуктарыгар итиэннэ Туймаадабыт хочотугар күн-дьыл туруга хайдах эбитий истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 13-18 градус сылаас, күнүс 29-30, илин эҥэр улуустарга 13-17, күнүс 19-28, соҕуруу улуустарга 10-11, күнүс 26-27, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 13-19, күнүс 29-30, Өлүөнэ алын тардыытынан 16-18, күнүһүн 23-28, арҕаа улуустарга сарсыарда 15-16, күнүс 25-32, Халыма Индигир улуустарга сарсыарда 15-19, күнүс 21-27, Дьааҥыга 10-16, күнүс 26-30, хотугулуу арҕаа улуустарга 10-11, онтон күнүһүн 11-17 градус буолара сабаҕаланар. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илиҥтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 28-30 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Истэбин, сүрэх этэрин, олохпор истэбин, сүрэх этэрин, олохпор истэбин. Урун ювелирная компания. Сахалыы сайаҕас тылы тиһэн саҥарар биир идэлээхтэрбит эһиэхэ эрэ анаан өрөспүүбүлүкэтээҕи сарсыардааҥҥы сүрүн сонуннары кэпсииллэр. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырданан. Евросоюз Россияттан тимири уонна ыстаалы атыылаһыыны икки сыл иһигэр биллэ улаатыннарда. Быйыл сааскы көрдөрүүнэн Россия Евросоюз дойдуларын хаһааҥҥытааҕар да элбэх тимир оҥоһугунан хааччыйда. Ыам ыйыгар Европа дойдуларыгар таһаарыы кээмэйэ 373 мөлүйүөн евро буолбут. Бу муус устар ыйдааҕар 29% улахан. Итиэннэ былырыҥҥытааҕар биир сылай икки дэһээтэй бырыһыанынан өрө тахсыы буолар. Россия промышленноска министиэристибэтэ кэлэр сылтан промышленнай бородууксуйаны тас дойдуга таһаарыыга транспорт ороскуотун аччатар субсидияны биэрии бэрээдэгин уларытыаҕа. Быйыл 17 миллиардтан тахса суумалаах субсидия көрүллүбүтэ. Мантан 4 бырыһыана тиэхиньикэни саппаас чааһы, 30 бырыһыана эми-тому уонна өссө 30 бырыһыана маһы таҥастаан таска таһаарыы ороскуотун аччатыыга анаммыта. Оттон кэлэр сылга ити хайысхаларга субсидия хайдах үллэриллэрэ билиҥҥитэ чопчулана илик. Көмө үбүлээһин суумата норуоттар икки ардыларынааҕы кооперация уонна экспорт диэн национальнай барыл болдьоҕун уһатан биэрэртэн тутулуктаныаҕа. Үгүс хаһаайыстыба сүөһү ноһуомун улахан тракторга тиэйэн, оннооҕор уруккулуу илиинэн соһон таһаарар. Итинтэн сиэттэрэн саха сүөһүтэ хааһына тэрилтэ Сатал олохтооҕо Валерий Шадриҥҥа үлэни чэпчэтэр дьоҕус тиэхиньикэни үлэспит. Ону эдэр киһи аҕатын уонна аймахтарын кытта кузовтаах көлөнү тобулан. таҥан таһаарда. Онно үрдүгэ 700 килэҕэ диэри сүүһүн оһуомун тиийиэххэ сөп, техника дьоҕус буолан түргэн уонна кыараҕас да хотоҥҥо үлэлиир, ноһуому бэйэтэ сүөкүүр, бэрт кыра бензини сиир. Сүөһү ас үлэтин чэпчэтэр техникэни тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ Артем Александров көрдө уонна атын тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга тарҕатар сөптөөҕүн эттэ. Иннэ кэннэ Сузуки Джимни буолар, заводской раздаткалаах эмиэ Джимни киэнэ. Туга механика чааһа барыта туох Сузуки буолбута. Уонна туга подъемник насоһа туох стартер, электростартер эрийэр Беларусь киэнэ. Көлөһөтө УАЗик көлөһөтө олорор Кузовын туох квадратный профиль. Оны манан усилий гынан. Кэннэ жесткай буолар подвеската. Били түө ланка барарыгар хайа хайаҕатын кына, охтаалбатын иин кына эмискэ. Иннэ буллаҕына подвескалаах. Дүпсүн нэһилиэгэр үс өрүттээх сөбүлэҥинэн баһаарынай чаас саҥа биэгэ олоххо киирэн эрэр. Тутуу үлэтэ 2022 сылтан саҕаламмыта. Матырыйаалларынан улуус итиэннэ олохтоох дьаһалта хааччыйар. Билиҥҥи туругунан эбийиэк 70 бырыһыана түмүктэммит. Ититии ситимин толору тардыбыттар. Уопсайа 192 квадратнай метр иэннээх эбийиэги баһаарынай чаас үлэһиттэрэ бэйэлэрэ туталлар. Дьоҕус тэрилтэ 10 үлэһиттээх, икки техникэлээх. Эбийиэги күһүҥҥэ диэри тутан бүтэрэр санаалаахтар. Билигин булаҕан түннүк олордуута бу систиэмэтэ барыта киирэн турар. Тардыллан уже туохха холбонорго эрэ турар. Уонна сиэмэн манна пласт оҥоһуллуохтаах сиэмэн уонна олбуора уонна кыра бутахайа уоту күөһэ диэбит. Ааннара ол барыта бу ааммыт материалын барыта кэлэ турар. Билигин манна сиэмэн кэллэ дии сиэмэннээбитинэн барабыт. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө сарсыарданан, оннуттан бу сайыҥҥы саймаархай сарсыардабыт дьэ олуһун диэн астык истиҥ буолар. Хаһан баҕар онтон суттаарга сарсыардаларын дьэ үҥкүүлээн, сүүрэн-көтөн көрсүллэрэ көрөргө олуһун диэн астык. Хата бүгүҥҥү сарсыардабытыгар биһиги Сунтаарга ыалдьыттыахха. Дойдубут сайыҥҥы сарсыардата ураты кэрэ. Сахалыы тыыннаах үҥкүү-битии, сүүрүү-көтүү, хаалыктаах хаамыы бу барыта биһиэхэ Сунтаарга. Анастасия Габышева сыдьаайа төрөөбүт дойдутугар кэллэҕин ахсын туох эрэ ураты тэрээһиннээх, уһуйааннаах буолар. Быйыл дойдутугар кэлиитэ дьонунаан көрсөр сылтаҕа сарсыарда аайы Ленин болуоссатыгар Турук диэн үҥкүү хамнаныыларынан сэрээккэ тэрийдэ. Мин хунтаарбын ахтан ахан кэлэбин ону буоллаана били көрсүһэр хылтах диэби курдук тугу эрэ тэрийэ сатыыбын. Аха. Холобурун киһи күүс күдэх туохтан ыларый? Бу айылҕаттан ылар, үһэ куйаартан ылар киһиттэн. Аха. Инни гынан болна киһи дьоҥҥун уонна бу астан болар буллаажи. Бу хунтаар бар кэлэммин сир астаатахпына били сиэтэхпинэ диэби курдук. Билэр билбэт дьоммун кытта кэпсэттэхпинэ, сонун иһиттэхпинэ Пинэ бу хылтаҕаран айылҕаҕа таххаммын тыыннахпына эгин толору иитиллэн барабын. Аха дойдум дьоно дьоно бу сынтаарбар өр олохсуйан үчүгэй баайытык дуоһуйа олороллорун курдук эмиэ кыра кыра бэйэм сэмэй били амсайар диэбит курдук эмиэ бэлэхпин маннык дьарыктарбын бэлэхтээн барабын. Онтукпуттан үөрэбин аҕай уонна үөрэллэриттэн үөрэбин киһи үөрэриттэн. Хыдьаайыны кытта хамнаныан, үҥкүүлүөн баҕалаах элбэх. Бу күннэргэ сарсыарда сэттэ чаас буолла да үгүс кэрэҥэр Хыдьаайа хэрээккэтигэр ыксыыр буолла. Сыдьаайа кэлэрин истэммин манна кэлбитим. Үс күн ырыттым бу дьарыкка. Наһаа үчүгэй, үөрдүбүт биһи бары. Сунтаардар өссө кэлэрэ баҕарабыт. Сыдьаайаҕа доруобуйаны, дьоллоох олоҕу уонна махтанабыт. Өссө да кэлэ тур Сыдьаайа. Доброе утро, спортивная. Очень интересно и познавательно получить информацию. Как в Китае китайцы танцуют, данные движения преобразила на наши якутские стили. Хорошо сжигает калории, рекомендую для снижения веса и бодрого настроения. Дьарыкка саамай аҕа саастаах аҕыс уонугар үктэммит Мария Сантаева, онтон кырачаан кыттааччы Саша Мильянов. Наһаа үчүгэй маннык хаҕалыыр биһи били зарядка сылдьыбыппыт үһүс нэдиэлэ инньэкинэн түргэнник кэлбиппит манна хадьаайаҕа уонна наһаа үчүгэйгэ сырыттыбыт диэн үөрэн турабын. Бу дьарыкка иккис күммүн сылдьабын. Ото сөбүлээмин диэн бэйэм кэлбитим, дьарыктаныах маарбытым. Алтаҕа турабын, иҥэн билэһэпиэтинэн кэлэбин манна. Онтон бүтэн баран дьиэбэр барабын эмиэ. Онтон манежка эдэрдиин, саастаахтыын сүүрүү, хаалыктаах хаамыы тэриллэр. Үгүс дьон сүүрүүлэрин, хаамыыларын биэскэ-алтаҕа саҕалыыллар. Сэттэ чааска тиийбитим аҕастыы бырааттыы сүүрэ сылдьалларын көрүстүм. Мин дьигинэ это иччиллибитим короче үс сыл буолла дии. Фитнес тыһыдьыбытым онтон бу ый курдук буолла үүрбүтүм. Анна кэлэн аһаа наһаа үчүгэй астык. Сарсыарда почти ардыыр күн аайы кэлэбин, ардыыр күн өрүүрүү. Үүрүү онно тута киһи туу биэрэрий? Үүрүү киһиэхэ энергия биэрэр, күн уһукту үчүгэй настроениелаах ыччаҕын. Киһи сарсыардаттан хамнанан, этин-сиинин уһуннардаҕына, күнүҥ да табыллар курдук. Барыны бары иһитэҕин. Аны хамнаныы сааһырдаҕын ахсын туһалааҕын, спордунан дьарыгырар хаһан да хойут буолбатаҕын Дьокуускайтан Миирнэйгэ Бэлэһэппиэт көлөннөн айаннаан иһэр кэрэҥэрдар ханааларын үллэстэллэр. Биһи буллаана бу 1998 сыллаахтан үлүһүйэбит велосипедынан. Аха, биһи сылбыт сорукпут диэн туох диэн буолар. Чөл олоҕу пропагандалааһын уонна спордунан дьарыктанар хаһан даҕаны хойут буолбатах диэн. Сунтаарга дылы биһи 10 күн айаннаан кэллибит. Уонна сырыы хайдаҕый? Сырыы оттон суол арас разнообразный. Разнообразный. Идеальный асфальттан страшный кумахха тиийэло. Ыарахаттары көрүстүбүт дуо? Аха, хороҕо кумахтаах паай хуол этэ. Аха, ол онно суолбут былаһын тухары почти билисибиэппитин бэйэбит үтэн кэллибит. Хапатыы хааман кэллибит диэбит. Кыргыттары кытта Сунтаар дьоно Ленин болуоссатыгар көрсөн ирэ-хоро кэпсэттилэр. Тимир көллөрүн эргитэ сылдьан көрөн, үгүс дьон ыраах айаннаах кыргыттары олуһун сөҕөллөрүн биллэрдилэр. Ити курдук Сунтаар биир сарсыардата сайыҥҥы кэрэ кэми дьолунан толордо. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова-Кобельянова, Радомир Сергеев. Сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй сарсыардаттан киһини сэргэхситтэр сюжеты көрөн аһардыбыт дьэ сыдьаайа төрөөбүт дойдутугар Сунтаарга тиийэн дьэ сырдыгынан сыдьаайан дьонун уһугуннарбыт итиэннэ көрдүбүт Сахабыт сирин олохтоохторо хайдах курдук көхтөөх быһыылаах-майгылаах буолаллар эбитий. Күндү көрөөччүлэрбит уонна бүгүн дьэ эһиги WhatsApp нөмербитигэр эмиэ ыытыаххытын сөп. Эһиги күҥҥүт хайдах саҕаланарый, хаска саҕаланарый, онон биллэн турар биһиги көрөөччүлэрбит сарсыардаттан эмиэ эти-хааны чэбдигирдэр хамсаныылары биллэн турар оҥорор буолуохтаахтар. Ону хаартыскаҕа түһэриэххитин сөп ким сүүрэ сылдьар, хаама сылдьар, итиэннэ отон суруйун биһиги манна доргуччааҕын иһитиннэриэхпит, итиэннэ хаартыскаларгытын эмиэ көрдөрүөхпүт. Билигин кылгас угуйук, онтон хайаан да көрсүөхпүт. Дьокуускай куораппытыгар «Россия моя история» мультимедийнай паркаҕа кэрэхсэнэр быыстапка арыллан үлэлии турар эбит. Айдырылаах худуоһунньук Светлана Иннокентьева ураты тыыннаах дириҥ хартыыналара киһи олоҕор сырдык сулус кэриэтэ сирдьит буолаллар эбит. Көрбүт эрэ киһи сөҕөр, кэрэхсиир айымньыларын туһунан кэлэр сюжетка болҕойобут. Эдэр худуоһунньук Светлана Иннокентьева ааспыт сыл сэтинньи ыйтан саҕалаан аан дойду тутулун, айылҕаны, саха омук итэҕэлин, киһи дууһатын көрдөрөр хартыыналары айан таһаарбыта Азия оҕолорун оонньууларын көрсө интерактивнай быыстапка буолан арыллыбыта. Быыстапка хас эмэ сааланан арахсан, хас биирдии көрбүт эрэ киһини сөхтөрөр, кэрэхсэтэр, итэҕэтэр гына тиллэн, ураты тыыннанан «Россия – моя история» мультимедийнэй пааркаҕа турда. Саҕаланыаҕыттан иккис блокка бу киирдибитти. Бу блок тугу кэпсиирий? Бу биһиги интерактивный выставкабыт Ар Саха диэн ааттаах. Биһиги выставкабыт при поддержке дирекции Дети Азии буолар. Ол иһин бу биһиги иккис залабытыгар именно саха итэҕэлин, саха культуратын, били атын омук кэлэн өйдүүрүн гына сырдатар зал буолар. Айылҕа, биһиги айылҕаны кытары чугас алтыһан олорорбут, шаманизм, күүстээх киһи энергия ылар сирдэрэ хайаларбыт, Ленский столбы, Харама хайата. Холобура бу хартыынаҕа аһуохай, аһуохай хайдах киһиэхэ дьайарын туһунан. То есть хас биирдии омук манна киирэн саха диэн кимий диэн өйдөөн тахсар. Биһи выставкабыт интерактивный буолан бу экраннарга хартыыналары хамсатан оҥорбуттарын көрүөххүтүн сөп. Холобура, бу хартыыналары биһи тоҕо выставкабыт интерактивнай буоларыгар санаммыппытый, тоҕо именно бу хартыына хамсыырын гына оҥорбуппутуй, тоҕо диэтэргин буоллаҕына биһиги цифровизация бириэмэтигэр олоробут. Ол иһин били киһи чугастык ылынарын, эдэр ыччат үчүгэйдик өйдүүрүн гына биһи барытын бу хартыыналарбытын хамсатан оҥордубут. Бу зала буоллаҕына именно хас биирдии киһи ну, дьахтар эрэ буолбатах эр киһи эмиэ да холобура бу дуальность этого мира диэбит курдук хас биирдии киһи бу сиргэ олорор киһи иһигэр дьахтардаах даҕаны эр да киһилээх оннук энергиялардаах ол энергияҕын икки энергияҕын холбооҥҥун эн дьоллоохтук олоруоххун баар буоллаххына сайдыаххын баарар буоллаххына холбооҥҥун в гармония олоруохтааххын ылыныахтааххын өйдүөхтааххын ол туһунан холобура биһиэхэ бу сүрүн хартыынабыт бу хартыына кэпсиир эн икки өттүгүн ыллаххына бу дойдуга оччоҕуна күүстээх буолаҕын, оччоҕуна дьоллоох буолаҕын, оччоҕуна эйиэхэ барыта табыллан иһэр. Эн дьахтар курдук бэйэҕин ылынаҥҥын, дьахтар күүһүн ылынаҥҥын, оччоҕуна тугун барыта табыллар. Эр киһи эмиэ эр киһи диэн кимин өйдүөхтээх уонна иһигэр баар син биир дьахтар энергиятын онтукайын ылынан гармония олоруохтаах. Выставкабыт иккис аҥаара именно с точки зрения науки объяснение духовности диэн нууччалыы эттэххинэ уонна били Светлана бэйэтэ физик-ядерщик буолан именно бэйэтин көрүүтүн, бэйэтин быһаарыытын бу хартыыналарга көрдөрөр. Бу иннинэ биһиги буоллаҕына саха итэҕэлин кытары билсибиппит, саха күүһүн кытары, дьахтар күүһүн кытары элементалы залга сылдьыбыппыт. То есть сир сиргэ баары барытын үөрэтэн кэллибит уонна бу залга кэлэммит хас биирдии киһи бэйэтэ куйаар өйдөбүлүн өйдүөхтээх. Холобура бу зал биһи выставкабытын икки гына аҥаардыыр зал. Бу залга кэлэммит биһи куйаар күүһүн өйдүүбүт. Биһиги холобура сүрүн өйдөбүлэ буоллаҕына я есть вселенная. То есть мин вселенная оҕотобун. Миэхэ барыта табыллар, миэхэ барыта баар. Миэхэ мин олоҕум табылларыгар, мин баҕа санаам табылларыгар барыта бу туох баар күүс барыта миэхэ көмөлөһөр диэн. Хас биирдии киһи өйдүүр тыла искусство буолар. Ол да иһин уруһуй нөҥүө аан дойдуга, дьоҥҥо тапталы тиэрдэр суолталаах итиэннэ хас биирдии киһи дьиҥ таҥаратын ылынан, толору сирдээҕи олоҕу олороругар бу хартыыналар туһуланалларын эдэр худуоһунньук бэлиэтиир. Мин кимминий, олох олоруу суолтата туохха сытарый, куйаар диэн тугуй уонна да атын ыйытыктаргар бу дириҥ, алыптаах айымньылар хоруйдуохтара. Дая Барашкова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит олохпут хаамыытынан дьэ киһи доруобуйатын бэйэтин этин-сиинин көрүнэрэ күнтэн күн сайдан иһэр. Ол курдук биһиги бүгүн ыалдьыттардаах олоробут. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Азия Медтур клиенэ, клиеннэрэ Анна Хлопкова уонна Алена Николаева. Үтүө сарданан. Дьэрэ бүгүн биһиги Азия Медтур бу Кытайга баран дьон дьону эмтиир эбит тиис оҥороллоругар ол туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэрэ Азия Медтур хаһан тэриллибитэй, хайдах үлэ хамнас бара турарый? Азия Медтур тэриллибитэ уже уонча сыл буолла. Ол тухары тохтообокко үлэлии турар. Мин аан бастаан кыһын турист быһыытынан барбытым. Бу кинилэр тиис эрэ өҥөтө буолбатах, косметология уонна бэйэн доруобуйаҕын көрүнүү туга многопрофильнай больницаҕа үлэлииллэр, ол иһин онон барытынан туһаныахха сөп диэн. Мин броулифтин диэн били харах халтаһатын тириитин ыллаттарар ичи Азия өттүгэр наһаа популярнай операция барбытым. Онно түргэн баатык түрдүн эрэ мүнүүтэ иһигэр оҕороннор түргэн баатык оһор ол иһин ол иһин олох барыларыгар этиэх бии иин биини иин бартын оҥороллор но именно броулифтин диэн бэйэн тугун да уларыйбат просто тириин көҕүрээн биэрэр харах били халтаһа туга арыллар диэн харах арыллар Харахтан улаатыннаран биэрэллэр курдук буолаа дии. Аха, били туох холоро киһи кистэлэҥ ботах сааһыран истэҕин аайы били халтаһата халыҥаан түһэн иһэр ону ону били открытый оҥорор диэбит курдук. Онтон бу Азия медтур тиис эрэмтииргэ туур оҥорор дуу эбэтэр атыҥҥын эмиэ эмтэтиэххин сөп? Атыҥҥын эмиэ эмтэтиэххин сөп. Ити эппитим курдук многопрофильнай больница диэн ол иһин эн доруобуйаҕын көрүнэ барыаххын сөп, косметология өттүнэн барыаххын сөп. Оны хаамай сүрүн хайысха тиискэ Бу Россия хотугу улууһугар улууһун били олохтоох дьонноругар бары тиис өттүнэн били кыһалҕалаах диэххэ сөп да особенно өссө сааһыран истэххинэ ол онно били тииһи оҥотторор түргэнин иһин. Итиннэ элбэх киһи маннык кыттар, айанныыр, оҥотторор. Алена Дмитриевна, сөтүгүлүсти сарданан дьэрэн бу Азия Медтур клиенэ буолагын, бу хотуртааҕыта дьэ Кытайтан кэллин. Хайдах бу Азия Медтур туһунан биллин уоннатын ханнык хайысханан эмтэнэн кэллин? Мен бу бес ыйыгар Китай куората баран кэллим. Онно ол тииспин оҕотторон кэллим. Социальный проегынан босхо тиис оҕолбуттара. Эмискеччи соһуччу ыҥыраннар, онно мин онно мин сразу туохха тиийэн тиийбитим. Араллаабыттара. Онно онно бастыы күҥҥэ маннык консультация, онно тииспин маннык 3D сканерынан хайаан көрөннөр эмтээһин хаҥаламмыта. Онно туох түргэнник онно качестволаахтык оҥорон оҥорбуттара. Икки-үс күнүнэн уже бэлэм буолар. Онто үс күҥҥэ уже кэтэ-кэтэн маннык уже бэлэм буолан уже бырааһынньык остуолугар тэрийбиттэрэ маннык чуба хаҥа тистээх үөрэ-көтө олорон. Дьэмичилиэн үөрэ олороҕун. Үөрэ үөрэ олоробун. Онтон биһиги көрөөччүлэрбит билигин интириэһиргээбит буолуохтаахтар дьэ бу туох социальнай бырайыагай биһиги онно хайдах кыттыахтаахпытый диэн. Социальнай ситимигэр маннык туохха туох буола турар. Такиннэ сылаайа туох оҥороллор социальный проект. Онно акция курдук аха. Онно киирэн киирэн көрөххөтүн хөп, онно туохха кытта это блин кыттаххытын хөп. Олин уже буола турар. Ону баар кимире шанс кимире хайыан хөп диэн босхо эмиэ оҕотторун хөп. Ээ, холбур социальный ситимҥэ киирэннэр дьэ бу Азия Медтур страницатыгар көрөр буолуохтара Аха, ону көрөн. Онтон дьэ бу хас киһи буолан дьэ баралларый, айаннара хайдах буоларый? Мин буллаҕына ити бастаан турист быһыытынан барбытым дьэ, онтон билигин кэлэммин кинилэргэ аны консультант быһыытынан үлэлии олоробун. Ол иһин маннык этиэхпин баҕарабын да, биһи Азия Мед туурунан бардаххытына, эһиги тиискитин эмиэ акция бар олороро, айана барыта босхо буолар. Оннукка эмиэ кыттыһан барыахтарын сөп. Тиис бэйэтин эрэ төлөбүрүнэн. Холобура, дьэ, улахан улахан үс биричиинэни ааттаатахпына, Кытайга оҥотторор төлөбүрүнэ төлөбүрэ барыстаах буолар. Били сыаната чэпчэки, аны туран иккиһинэн түргэн баайдык оҥороллор. Үс-түөрт күннэн уже маннык тииһи кэтэллэр. Протез били коронканы кэтэллэр. Ону буоллаҕына тоҕо иэтэр лаборатория күннэри-түүннэри үлэлиир. Кинилэргэ өрөбүл диэн суох. Ол иһин били түргэн. Уонна оттон үсүһүнэн саҥа Азия Медтур өҥөтүнэн бардаххытына били комфортабельно олох страховкалаах тиийэҕит. Онно били туох гарантия биэрэллэр тискэ 10 сылтан саҕаланар. Ол иһин буоллаҕына качествотыгар олох эппиэттиир, чахчы үчүгэй тиэстэри оҥорон билигин наһаа сайдан технологиялара айын барыта маннык маннык туохтары оҥорор аппараттара да буолар да барыта хаҥалыы били барыта хаҥа туох буолан үчүгэй баай тиистэри оҥортууллар. А так маннык холобура сорох дьоннор маннык оччо тэпчэки буоллаҕына биһи бэйэбит дикарём барыахпытын сөп булаайын дьэ курдук вопростар кирэллэр ону интернекка кирэннэр били бэрбэккирииллэр тугу ханна хайда барыахха сөбүй диэн оннук тиийдэхтэрэ наоборот били туох кутталлаах дьиэххэ сөптө мошенник врач Яша индианнар бааллар оннукка ол онно били түбэстэххинэ наоборот били мошенник буолан хаалыахтарын сөп гарантия им биэрбэттэр хыана манна атын онно атын буолан хаалыан сөп оттон биһиэхэ били уже гарантированно расчеккунан бэйэн бараҥҥын онон оҥотторон кэлэҕин Эрдэтинэ барыта кэпсэтиллэр буоллаҕа Аха кэлэр киһи хайаан даҕаны панорамный снимоктаах буолар. Панорамный снимок диэн тиис рентгенэ били коренин тугун бартын көрөллөр, ол онон көрөннөр бартын быһаараллар. Удаление баар дуу, эмтээһин баар дуу. Уонна үчүгэйэ диэн удобная дии, холобура кариестаах иин киһи тииһин оҥотторор түгэнигэр, били протез кэтэр түгэнигэр, онно кинилэр бартын под ключ оҥорон биэрэллэр. Онно хаччы иин ылбаттар, ити протез стоимоһыгар барыта ити услуга киирэ сылдьар. Ону туһанан манна ити бу биһиги Азия Медтур элбэх оҕолоох уонна пенсионер дьоннорго, инвалидтаах дьоннорго игин уонну хүрбэлии бырыһан скидкалар бааллар. Ити тиис сумматыттан көҕүрүөр. Ону ол сумманы ити навстречу анара клиника эмиэ били хайаан турар. Итинник биһи акциябытын истэннэр көҕүрүтэллэр ити сумманы. Он ити инвалидтар, пенсионердар кендерин. Холобур мантан барыан баҕалаах дьон группа бу бөлөх хомунан бараннар дьэ ким эрэ тииһин эмтэтэр, ким эрэ атынын эмтэтэр буоллаҕына оннук хомуллан барыхтарын сөптүү эбэтэр тиис эмтэтэр хайаан да биир бөлөх, атынын эмтэтэр атын бөлөх буолар. Оннук бараҕын биир группанан группа диэн уже икки киһинэн ааҕыллар икки киһи уолун даҕаны холоро поеһынан бараргар эн любой тугунан даатанан барыаххын сөп онтон массыынанан баран массыына неделяҕа икки тэгин айанныыр буоллаҕына ону кыратык били үс-түөрт күн кэтэһэҕин холоро барыахтаах күҥҥэр группаҕын диэбит курдук. Онтон холобур тиис эмтэтэр дьэ бөлөх баар эбит ээ. Онно биир киһи үс-түөрт тииһи эмтэтэр, биир киһим буоллаҕына тииһин бартын эмтэтэр. Оччоҕо хонуктара эмиэ холобура элбээн биэрэр, ким эрэ уһуннук сылдьар, ким эрэ кылгастык сылдьар. Олох чопчу 5 күн 5 күннээх төрдүс күҥҥэр уже тиискин бартын кэтэн олороҕун. Наһаа маннык түргэн хассырдаттан уже саҕалаан тииһи эмтээн туохтаан киирэн бараллар. Онно холобура Алена төрдүс күҥҥэр уже кэппитин буолуо дьэ. Кэтин ола. Түргэн бай. Эн дьэ соҕотох баран кэлбитин. Соҕотох кэлэн баран. Дьэ куттаммаккаҕын олоо дьэ тиис оҥоттороору мичилийэ олорооруҥун дьэ соҕотоҕун. Наһаа үчүгэйдэ. Үчүгэйдэ маннык это связка баалар да оҕото баран кэлбит кудук бота этим. Ону связканы баар баар буолалар. Аха, дьэ онтон бу тиистэрин оҥотторуон баҕалаах дьоҥҥо дьэ туох баҕа санааны этиэтигитий? А, тиистэрин оҥотторуон баҕалаах дьоннор олох босхо консультацияҕа Кирова 21 кэлиэххитин сөп. Биһи онно үчүгэй баайдык маннык бартын сиһилии кэпсиибит. Эһи визалаах уонна панорамнай снимоктаах кэлэҕит. Оччоҕуна били бартын хас сумма буоларын бартын ааҕан тута онно биһиги ити интернет ситиминэн Кытай бырааһыгар ыытабыт ол тугу рентгены уонна сразу барыта биллэн. Дьэ, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит уонна билигин Азия Медтурга социальнай бырайыак номнуо үлэлии турар, онон көтүппэккэ киирэн көрүҥ уонна кыттыҥ. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырдынан. Киһи сааһырдаҕына ананар страховой биэнсийэ 2025 сылга икки төгүл үрдүүрүн туһунан Госдума үлэҕэ кэмитиэтин чилиэнэ Светлана Бессараб иһитиннэрдэ. Норуот депутата этэринэн, ыйдааҕы социальнай төлөбүр үлэлээбэт дьоҥҥо ананар биэнсийэ курдук улаатыаҕа, эһиил маны таһынан үлэлиир биэнсийэлээхтэргэ суумма эмиэ эбиллиэҕэ. Онтон үлэ үөһүгэр сылдьар дьон бу иннинээҕи сылга ааҕыллыбыт биэнсийэлэрин суумматын 10 баалынан улаатыннарыахтаахтарын, онтон үлэлиир аҕам саастаахтар муҥутаан 3 баал эбиэхтэрин сөп диэн депутат ыйда. Земский доктор уонна Земский фельдшер программаларга олоҕуран медицина үлэһиттэригэр президент Владимир Путин сорудаҕынан үлэ услуобуйатыгар уларытыыны киллэрдилэр. Мантан ыла үлэһиттэр баттаспыт дуогабардарыгар олоҕуран үлэ миэстэтин биирдэ уларытар бырааптаахтар. Ол эбэтэр доруобуйа харыстабылын атын тэрилтэтигэр көһүөхтэрин сөп. Маны тэҥэ бу тосхолунан үлэлээччилэргэ дойду аҕа баһылыгын дьаһалынан төлөбүр кээмэйэ икки төгүл үрдээбитэ. Ол курдук быраастар 2 мөлүйүөҥҥэ диэри, фельдшер, акушер, сиэстэрэ идэлээхтэр 1 мөлүйүөҥҥэ диэри солкуобайдаах үбү тутуохтара. Дойду үпкэ министрин солбуйааччы Иван Чебесков Арктикатааҕы ипотеканы 8 бырыһыаҥҥа диэри улаатыннарарга уонна билиҥҥи кэмҥэ 2 бырыһыаннаах ставка хайа да программаҕа олус намыһаҕын эттэ. Ол эрээри ипотека бырыһыанын сыыйа-баайы түһүмэхтэринэн үрдэтэр тоҕоостооҕун бэлиэтиир. Ити гынан баран чопчу быһаарыы тахса ылылла илик, онтон 2 бырыһыаннаах ставка гражданнарга буолбакка, тутааччыларга табыгастаах диэн Иван Чебесков быһаарар. Уопсайынан үп министиэристибэтигэр чэпчэтиилээх программалары ырыынак сыһыаныгар сөп түбэһиннэриэххэ диэн этиилээхтэр. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр чугас дьонноругар уйулҕа үөрэхтээхтэрэ күүс-көмө буолаллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ өҥөнү 300-тэн тахса киһи туһаммыт. Бөлөҕүнэн уонна биирдиилээн 405 кэриҥэ дьарыгы ыыппыттар. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи психологическай киин дириэктэрэ Владимир Скрябин иһитиннэрдэ. Уйулҕа үөрэхтээхтэрин үлэтэ дьон психологическай доруобуйатын чөлүгэр түһэриигэ уонна бөҕөргөтүүгэ туһуланар. Байыас аймахтарын, чугас дьонун кытта үлэ уратылаах, уһун кэмнээх диэн иһитиннэрэллэр. Байыастар госпитальга сытааччылар үксүн сэниэлэрэ суоҕуттан телефонунан да кэпсэтэллэригэр ыарырҕаталлар. Итинник түгэннэргэ, түгэннэргэ биһи психологтарбыт сүбэлииллэр. Бэйэҕэр бүгэн хаалбакка ис туруккун, эмоцияларгын кутан кэбиспэккэ кэпсэтиэххэ наада. Бастатан туран, кинилэри истиэххитин, бэйэҕитин бэйэтин аһыннарбакка киниэхэ эмпатияҕын көрдөрөн поддержкалаан кэпсэтэр ордук. Сиһилии психологка суруттанан психологическай көмөнү ылыахха сөп, билсэр суруттарар номер 31 91 09 улуустааҕы филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Түүннэри-күнүстэри үлэлиир телефон доверия 8 800 135 биэһин Аммалар от ыйыттан анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга көмүскэнэр сиэккэлэри өрүүгэ субуотунньугу сөргүттүлэр. Римма Алексеева салайааччылаах Амарах сүрэх уопсастыбаннай хамсааһын биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһөр үлэни ыыппыта быдаҥнаата. Ол курдук кинилэр араас аахсыйаны тэрийэн, буойуттарга ас-үөл, эм-том хомуйан, таҥас-сап тигэн быыстала суох ыыта олороллор. Маны тэҥэ көмүскэнэр сиэккэлэри өрүүгэ субуотунньук саҕаланна. Онно нэһилиэктэр, уопсастыбаннай түмсүүлэр, тэрилтэлэр, түөлбэлэр биирдилээн дьон кэлэн кытталлар. Ким дьиэтигэр, ким кулуупка кэлэн өрөр кыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаммыт 705 квадратнай метрэ сиэккэттэн улахан аҥаара өрүллэн бэлэм буолла. Сонуммут итинник тылы биир идэлээхпэр биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан, дьэ бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах, өрө көтөҕүллүүлээх, ситиһиилээх буолун диэн баҕа санаабын ыытабын. Онуттан биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо Арассыыйабыт араас куораттарыгар, тас да дойдуга тахсан күрэхтэһэллэр, күлэйдээн кэлэллэр. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук бу Арассыыйатааҕы спортивнай бырайыак соторутааҕыта буолан ааспыта «Вызов первых» диэн ааттаах Ол кыттыылаахтара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Баҥнайгы нүөмэрдээх Нам орто оскуолатын физическэй культура учуутала Вероника Мальцева уонна Нам орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Арылхан Колмогоров итиэннэ Күннэй Сивцева. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьара бастатан туран бу үчүй баайытык баран кыттан кэлбиккитинэн эҕэрдэлиибин ситиилээхтик кыттыбыккытынан онотон бу вызов первых диэн бырайыакпытыгар киирэр эбит буоллахпытына, оттон дьэ хайдах бу вызов первых диэн бырайыак туһунан биллигит, хаһан, ханна буолбутун туһунан дьэ сырдатыаххара. Бу вызов первых, ага, движение первых те бастакы хамсаныылар. Бу маннык проект уопсайынан всероссийскай проект. Ага, бу булаан кини түөрт этаптан турар. Ол эбэтэр буоллаҕына биһи спортивнай проекка кытынныбыт, бу вызов первых диэн. Ити буллаҕына маннык школьнай уровеньтан саҕаланан, школьнай, муниципальный этап региональнай, онтон всероссийскай булла дии. Ол онно то бу биһи оскуолабыт нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын командата улуус иһигэр оттон кыайбыппыт бастаан, онтон региональныйга кэлэммит эмиэ бастаабыппыт. Аха, уонна оттон бу сайын эмискэ Аха, били маннык Всероссийскайга хабыллан путевкаламмыт бу Казань куоракка баран эмиэ оттон үчүгэй баайытык кыттан кэллибит. Онтон дьэ бу Нам орто оскуолатыттан хас оҕо буолан бардыгыт, саха эриттэн хас оҕо уонна оҕолоргун дьэ хайдах мынык талан ыллын? То бу күрэх уопсайынан маннык категорияҕа арахсар хэп. Бастакы, иккис, үһүс, төрдүс категория диэн оҕо саастарынан, ол, ол эбэтэр бастакы кылаастан 11 кылааска диэри оҕолор кытталлар. Аха, бу биһи була оҕолорбут кыралар, иккис, үһүс кылаастар, биһи бараммыт саха иһириттэн иккис э бастакы категорияга кытынныбыт. Маны таһынан биһини кытта куорат 31 школата бассыбыта, кинилэр үһүс уонна төрдүс категорияга кыттыбыттара. Дьэрэ оҕолорбутугар киириэххэ күннэй Дьэ, Гасань куораттан кэллиҥ, күрэхтэһэн, ханнык хайысхаҕа күрэхтэстиҥ? Скакалка, регби, ой, скакалка, растяжка уонна классик. Ханнык хайысханы ордук ырыгаттын? Барта чэпчэки этэ дуу? Чэпчэкилэр. Курду. Дьэрэ Арылхан ханнык хайысхаларга кытыннын? Классик, регби, гимнастика. Дьэ бу нуучча оҕолоро атын куораттан сылдьар оҕолору кытта билистигит, көрүстүгүт. Төһө күүстээхтэр эбиттэрий, эһи курдуктар эбит дуо? Ынырык күүстээхтэр. Ынырык күүстээхтэр эбит ээ. Эһиги дьэ оччоҕуна эмиэ быйыл дьарыктанан баран эһиил эмиэ барар санаалаах буолаххыт. Улааттаххытына туох буолуоххутун баҕараат? Спортка сыһыаннаах буолуоххутун баҕараҕыт дуу? Улааттаххына туох буолуоххун баҕараҕын? Билбэппэм. Тустуус дуу, ким дуу. Ээ, спортка сыһыаннаах буолуоххун баҕараҕын. Ото күннэй? Билбэттим. Ака билбэккин. Баҕар эмиэ спортка сыһаннаах буолуон дии. Онтон бу холобура эн оҕолоргун талан бараргар маҥнайгы категорияҕа кытыннардын диэн. Онтон тоҕо атын категорияларга оҕолору талбатын, холобур улахан класстар эмиэ иччэ барыаххын сөп этэ буоллаҕа дии. Оттон атын категория эмиэ кыттыбыппыт биһи. Оттон били үчүгэй көрдөрүүбүт миэстэлэспэтэх буоламмыт оттон ыҥырбатах буолахтара дии. Атаак оригинальныйга миэстэлэспиппит. Үһүс буолбуттара. Иккис категорияларбыт. Улахан категорияҕа хомойуох иһин аһаан кэлбэтэхпит. Атаак бэйэбит оскуолабыт иһиттэн бу оҕолору биһиги регистрациялаах оҕолор кытталлар манна иһэ. Бу регистрация олоҕо эрдэттэн барбыта. Саҥа дьыл кэнниттэн эрдэ бары регистрацияланан ааһан бараммыт оттон бу маннык хапсан үчүгэй баай күрэххэ баран кыттан кэлбиппититтэн наһаа үөрэбит. Опыт бөҕө Нуучча оҕолоро диэтэргэ кырдьык үчүгэйдэр эбит. То биһи да хаалсыбатыбыт, биһи былаана баран гимнастика иккис миэстэ буоллубут, метанияҕа, классикаҕа үһүс миэстэни көрдөрдүбүт. Онон өссө үчүгэй дьарыктаннахпытына биһи даҕаны баран кыайыылаах миэстэ тиксиэхпитин сөп эбит дии санаалаахпын. Дьэ бу уһулуччу дьоҕурдаах оҕолор буолаллар эбит араас көрүҥҥэ барытыгар күрэхтэспиттэр. Холору метание, гимнастика, регби Уопсайа дьэ ханнык хас команда баар этэй? Биһи категориябытыгар уопсайа 16 хамаанда баар этэ. Россия араас муннуктарыттан кэлбиттэр. Оттон көрүҥнэри ылан көрдөххө, барыта маннык народнай, боростуой ба көрүҥнэр. Этэргэ диэри классика бар, планка бар, гимнастика бар, регби бар, самый интэриэһинэй оонньуу. Регби оонньуу хаамай улахан баалы эбэр эбит. Бу регбигэ олох күүстээхтик барыахха наада эбит. Ону таһынан челночный бег баар этэ. Чэ уопсайа тоҕус көрүҥ бар. Холобур, бу регбини игин оҕолоргор эрдэттэн дьарыктыыр этин. Хуох, чээн эттэххэ хуох, биһиэхэ хаҥа киирбит туох буллаа дии. Онон олох элбэхтэн ньуохха наада эбит, наһаа интэриэһинэй эбит бу оҕолор олус сөбүлээтилэр. Ону таһынан вышибала диэн оонньуу эмиэ баар. Ону таһынан дополнительный маннык дисциплина диэн эмиэ баар. Били туох городки диэн оннуктар иҥ киирэллэр эбит. Үчүгэй баайа уопсайынан оҕо айдарыгар оҕо наһаа интэриэһинэй үчүгэй ба көрүҥнэр диэхпин баар. Чэ, ситиһигитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бүгүн ыалдьыттыы кэлбиккитигэр махтанабын. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, оҕолор спордунан эмиэ дьарыктаналларын иһиттибит, көрдүбүт. Итиэннэ оттон үгүс оҕо билигин чэ, бу эдэрдиин эмэҥниин бэл кыра Бу кыһыл оҕолуун да диэтэхпинэ сыспатын буолуо, бары төлөпүөҥҥэ гаджетка олорорбут үгүс. Билигин төлөпүөнэ суох оҕо эбэтэр киһи дьэ наоборот төттөрүтүн бу хайдах эрэ атын ураты киһи курдук көстөр. Онон дьэ биһиги куораппыт Туймаадабыт хочотун олохтоохторо бу төлөпүөҥҥэ сыһыаннаах дьэ ыйытыыга эппиэттиэхтэрэ, кинилэр туох дии саныыр эбиттэрий истэбит. Билигин оҕолор телефоҥҥа олороллор эрээри, билигин халгыҥҥа дьылара ордук буоллаҕа дии. Ол иһин санаабар туох эрэ активнай наада буолуо дии саныыбын. Оҕолор телефону ылбаттарын туһугар мин буоллаҕына илииннэн ити моторикалары үлэлииргэ бile маннык туохтар бааллар дии. Бile ону маны оҥороллор дии. Оҕуруоннаан, иһиннээн. Короче маннык туох ойуу оҥороҕун маннык. Оннук наһаа үчүгэй оҕолорго. Билигин оҕолоро наһаа иннигинэн дьарыгыраллар дии. Ити телевизорынан, телефонунан. Ону буллана туох мин санаабар больше ааҕаллар ордук булуо умсуонна өйдөрө сайдарын курдук. Тоҕо диэтэххинэ билиҥҥи оҕо наһаа сайдыыта куһаан буолла билигин. Илиилэринэн тугу эрэ дьарыктаныахтан наада мелкая моторика диэн, например. Үчүгэй дьарыктанна кинилэр иннэлээх аҕата эбэлэрэ эһэбэлэрэ өйдөтөн биэрэллэрин онно баҕарар. Аха. Онно барытын туох диэххэ Онно кыратык көмөлөһөллөрүгэр эҥин илдьэ мөхбөххө, хайаабахха. Кыра оҕолору туохха бэйэлэрэ площадкалаахтар инэн Онно сылдьан оонньууллар, оонньуур кыахтаахтар буоллаҕа. Уонна бу ити кыра самокат бэйэлэрин ол площадтарыгар таах сылдьар буоллахтара. Мин кыра оҕолорго буоллаҕына телефонтон ураты элбэхтэ таһыччы оонньууларгар сүбэлиэм этэ. Таһыччы оҕолору кытта кэпсэтэн-ипсэтэн, бэйэлэрин хаастаах оҕолору кытта манна телефоҥҥа олорбокко, онно халкын иһэн таһыччы оонньоон, сүүрэн көрүлээн. Да сахалыы хаара үөрэннэ. Дьону кытта кэпсэтэ хай. Ото общениелар олох суох. Мелкий моторканы хайынарга, уруһуйунан дьарыктанарга, тигэргэ. Онтон сибэһи халгыҥа элбэх бириэмэни атаарыахтаахтар буолаа дии кинилэр. Ол курдук, оттон спордунан дьарыктанахтара, бисипиэткэ хатааһылаан, табаха оонньоон индия курдук. Шашки, шахматы, велосипед. Мен балтым оннук ойню, балтым оннук ойун таһатыыбыт. Ну и главное чтение книг, наверное. Тон оҕолор оонньууллара элбэх буоллаа дии чалбахха, оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта онно баҕас уже көрүүлэрэ атын элбэх этэ буоллаа дии, интэриэһиргииллэрэ и так далее. Даже умана хаамыахтарын сөп этэ. Развивающий оонньуурдар, раскраскалар, бэйэтэ уруһуйдуура туоҕайым бу. Холобура, оҕобун хайыыбын аха телефонтан арылдьытаһатын в основном. Телефонтан ураты дьон оҕолорго спордунан дьарыктаныахтарын наада. Активный образ жизни, плавание, бег, футбол, ол бу араас. Спордунан дьарыктанын, чөл олохтонун. Сүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан дьэ Туймаадабыт хочоттун олохтоохторо бу төлөпүөн гаджет туһунан туох санаалаахтарын иһиттибит. Сорох дьон сөбүлэһэр төлөпүөн тутуннуннар, ол эрэн сөптөөх миэрэни тутустуннар дииллэр. Ол эрэн оттон кыра оҕону биллэн турар наһаа кыра эрдэҕиттэн төлөпүөҥҥэ олордубакка араас сайыннарар оонньуурдары атыылаһан биэриэххэ, оонньотуохха, өйүн сайыннарыахха диэн сүбэлиибин. Онон бүгүн Мэйии күнэ аан дойдутааҕы Мэйии күнэ бэлиэтэнэр. Мааҕын этэн аһарбытым курдук, Онон WhatsApp нүөмэрбитигэр мэйии туһунан интэриэһинэй чахчылары күндү доҕоттор биһиэхэ ыытын. Холобур, мин манык чахчыны билэбин. Дьэ, таптыыр киһи мэйиитин нейроннара тыгаллар, тыкталлар үһү диэн төһө сөптөөх этиэбитэ буоллар, ону эмиэ дьэ көрөҥҥүт суруйуоххутун сөп WhatsApp-ка. Итиэннэ бу айар үлэнэн дьарыктанар дьон, талааннаах бу дьоҕурдаах дьон сылайдахтарына бу айар үлэлэрэ ордук күүскэ уонна хайдах эрэ инникэмтиэлээхтик араас дьэ бу тыллара-өстөрө байан-тайан тахсар үһү диэн эмиэ истибитин, эмиэ дьэ төһө сөптөөх этиэбитэ буоллар, оттон мин тус бэйэм эмиэ сөптөөх этии дии саныыбын. Тоҕо диэтэр киһи сылайар уонна атыны толкуйдаабат, төбөтө атын ыйытыыларга ыалдьыбат, долгуйбат буолар. Онон кини бэйэтин айан таһаарар айар дьоҕура өссө күүһүрэр буолуохтаах диэн саныыбын. Күндү көрөөччүлэр уонна WhatsApp-ка биһиэхэ иһин биир эҕэрдэллэр истиҥ илдьиккитин ыыта туруоххутун сөп, билигин да кэлэ тураллар. Ол курдук биир көрөөччүбүт сүрдээх кыраһыабай хаартыскалары ыыппыт, болҕойобут. Бархатсы күрүө курдук улаатта уонна сап-саһархай лимоннай сибэккилээх петунияны быйыл иһиккэ олорпуппут сибэккилинэн эханэрэр киһини үөрдэр диэбит. Тыы, наһаа үчүгэй дьэ. Дьэ билигин тиэргэн бу Сахабыт сирин араас улуустарыгар тиэргэн бу кэрэ сибэккилэринэн туолан, киэркэйэн турар кэмэ буолар. Итиэннэ оттон билигин сир аһа ситэн билигин дьэ хаптаҕас дьэдьэн хаамай силигилээн турар кэмэ онон дьэ билигин тыаҕа баар дьон эбэтэр куораттан өрөбүлгэ тыаҕа тахсан дьэ сир астыргытын умнумаҥ оннотон Сир астаан баран сылаас күҥҥэ халлаан туруга туран биэрдэҕинэ дьэ сөттүөлүүр буолуохтааххыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги саамай сытыы кыһалҕабыт сайын кэмигэр дьэ бу баһаар буолар. Ол туһунан биһиги бүгүн эмиэ кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха Республикатын экологияҕа айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэрсибэтин ойуур харыстабылын уонна чөлүгэр түһэрии департамент салайааччыта Николай Никитин. Николай Васильевич, үтүө сарданан. Үтүө сарда. Дьэ баһаарбыт туруга балаһынньата билигин хайдаҕый истэбит? Кыратык кылгастык кырдатар буоллахханаттан устай биһиэхэ ойуур баһаара сезон аҕылыныаҕыттан 718 ойуур баһаара тахсыбыта бэлиэтэнэр. Ону таһынан икки баһаар Опыты иһигэр уонна 38 хонуу баһаара тахсыбыта бэлиэтэнэр. Бүгүҥҥү туругунан биһиэхэ 76 ойуур баһаара умайа турар. 605 974 гектар иэннээх сиргэ 49 баһаары умуллара сылдьаллар, 354 гектардаах сиргэ. Олортон 9 баһаара локализованнай, Уопсай иэнэ 37 567 гектар, баһаарга 1563 киһи үлэлии сылдьар уонна 117 единица техника. Бэҕэһээҥҥи күҥҥэ уон баһаар хаҥа уон хаҥа баһаар тахсыбыта бэлиэтэнэр 1064 гектарга уонна 9 баһаар умулларыллыбыта 9205 гектарга. Хонтуруолга биһиэхэ 15 километрдээх эргэ уһаттан нэһиэлэктэн 15 баһаар баар. Ол курдук Белай гора, Андреевка, Харыйалаах, Быракаан, Өргүөт, Тэрбэс, Чэкэбэс, Орто Наахара, Арыылаах, Өҥөлдьө, Бэс Күөл, Куду Күөл, Дабаан, Хоро, Тяня уонна Хордоҕой диэн бөһүөлэктэргэ. Николай Васильевич. Кырдаттахха маннык. Оттон Үөһээ Бүлүүттээҕи баһар балаһыанньата бүгүҥҥү туругунан хайдаҕый? Оттон суһал куттал суох. Бөһүөлэк өттүттэн уже мин полоса тардыллан встречный отжиг ытыллыбыта. Баһарга этэргэ дылы хонтуруоллаах күүстээх үлэлэр бара тураллар. Бэҕэһээҥи туругунан бедвестилэр үлэлээбиттэрэ. Икки борт, ону таһынан икки борт Ми-8 МЧС уонна уопсайа билбэттэн тахса борт биһиэхэ били туохтар киэнэ Футбол уонна местная авиалесохрана киэннэрэ. Николай Васильевич, иһитиннэрии иһин махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон этэн харбыппыт курдук, дьэ, хорох оҕуруотчуттар кыһыҥҥыттан, сааскыттан, дьэ, номнуо рассадаларын, оҕуруоттарын аһын олордон, билигин сандалаларыгар бу минньигэс астаах остуолларын тэрийэн, дьэ, оҕуруоттарыттан хомуйан араас оҕуруот аһын барытын сииллэр, салаат оҥостоллор, оҕурсуу сииллэр. Оҕурсуунаах салаат оҥостон бу куйаас күҥҥэ дьэ сииртэн ордук туох баар буолуой итиэн оттон оҕурсууну бэйэтин да сайын тутан сииһидьэр наһаа үчүгэй буолааччы. Ол эрэн дьэ хорох биһиги бу Сахабыт сирин олохтоохторо онтон эмиэ матан олороллор. Тоҕо диэтэр бу оҕуруот үүнүүтэ эмиэ араас болор. Хорох оҕуруот оҕурсуу буортуйар, хатаан үүммэт, дьэ ол туһунан дьэ хайдах сөптөөхтүк көрөр, харайар туһунан биһиги кэлэр матырыйаалга болҕойобут. Күндү көрөөччүлэр, билигин бу оҕурсуу туһунан кэпсиэм кыратык. Хайдах үүннэрэбит. Главное, ити оҕурсуга холобуру ити почваны билэмни саастан. Биһи холобуру манык бартын буору таһарабыт көһүнүллэр. Онтон туох киллэрэбит туох сылгы сааҕа обязательно. Примерно сүрбэччэ сантиметр курдук. Онтон обязательно итии уунан кутабыт, именно итии уунан. Очоона реакция барар, очоона манык сылаас тахсар, Онтон бу таһарбыт почваны маны килэрэбит полностью уонна лунканы оҥоробут. Очоона аллара почвабыт сылаас буолар. Онтон бу рассаданы оҕурсуну олордобут. Оҕурсубут бу хас да сорт бар манна. Холобуру, например, эти бары билэҕит Стелла, Шираз, эти арыча уһун оҕурсулар. Уонна бу тустуурга эмиэ баалар бу оҕурсулар эти корнишоны диэн. Оҕурсу главное да туох диэн формировка растений диэн бар. Классическая формировка манык бу оҕурсу аайы манык боковой тахсар холобуру. Боковойу манык холобуру где-то 5 сантиметрынан манык хаалларабыт, холобуру ити классическая формировкалар. Оны бир оҕурсуну хаалларан баран манык индерэбит дальше. И вот так постепенно манык бараҕыт до конца. Мин холобуру манык итин хайаабаппын, мин сразу же бир стебельге бардым, бара турар. Олин боковойдары, усиктары, бу холобуру бу бар ди усик. Аха, быһабын. Она бу боковой кэлдэ. Боковой эми тураттардабын. Орин бу барта биир стебель курдук буолар. Обязательно аһатыахтаахпыт. Почему? Потому что кини туоҕа выхода наһаа элбэх улахан диэн. Поэтому эти урожайлары обязательно манкаһатабыт удобрениенан. Холобуру ти азохоска бар, самое үчүгэй, конечно, удобрение, потому что онно барта бар азот бар, фосфор бар, калий бар. Ага, онно бүттэ бу оҕурсуга простой, оны үчүгэй. Зато бу барта аккуратный. А холобуру, если бу боковойдары хаалардыгыт да, о эти барта туох туох джунгли болар. Кэн кирбэккин, уже сүрэҕэлдигин, уже настроение да түһэр. Күнү көрөөччүлэрбит, дьэ, сайын аайы хас биирдии оскуоланы бүтэрбит, итиэннэ орто үөрэҕи бүтэрбит оҕо, абитуриеннар дьэ үөрэххэ туттарсыы, сытыы боппуруоһа турар буолуохтаах. Онон дьэ билигин даҕаны үөрэххэ туттарсыы докумуонун ыла тураллар. Ол туһунан биһиэхэ дьэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженерно-техническэй институтун директора Екатерина Архангельская уонна Инженерно-техническэй институтун үөрэххэ туттарсыы докумуоннарын хомуйар. хомуйар исписэлииһэ Андрей Макаров. Үтүө сарданан. Дьара бу инженерно-техническэй институт туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха хас хайысханан үлэлиирий, уонна хас устудьуон билиҥҥи туругунан үөрэнэ сылдьарый? Биһиэхэ билигин аҕыс хайысханан үөрэнэ сылдьабыт. Түргэ оҕустук эттэхпитинэ тутуу уонна архитектура, прикладная механика уонна сири дьаһайааччы землеустройство кадастры уонна деревянное домостроение диэн хэп. Онтон студеннарбытын көрдөхпүнэ бүгүн биһиэхэ аҕыс сүүсчэкэ киһи студент үөрэнэр. Онтукай үксүлэрэ именно очно нээҕи үөрэҕинэн үөрэнэ сылдьаллар. Ону таһынан өссө биһиэхэ магистратура эмиэ баар. Түөрт хайысханнан, холобур, үөрэҕи бүтэрбиттэр, магистратураҕа эмиэ киириэхтэрин сөп ханнык бары үөрэҕи бүтэрбиттэр. Билигин бу очно туттарсааччылар дьэ үөрэххэ докумуон биэрэллэр, оттон заочно туттарсан баҕалаахтары хаһан хайдах докумуон биэрэлик кыахтаахтар? Биһиэхэ заочнай хуох, биһиэхэ очно-заочнай бар, ол билигин эмиэ хип билигин эмиэ очно үөрэнэр оҕолору кытта тэбис-тэҥэ туттараллар докумуон. Ол эбэтэр кэтэхтэн үөрэнээччилэр эмиэ билигин докумуон туттараллар. Туттараллар. Ээ, сөп. Онтон дьэ докумуон туттарыыта, тутааһына хаһыс күҥҥэ дылы ыытыллар, онтон ханнык экзаменнэр туттарбыт буолуохтаахтарый оҕолор? Биһиэхэ ЕГЭ түмүгүнэн киирэр оҕолор, ЕГЭ түмүгүнэн киирэр дьон от ыйын 25 күнүгэр дылы докумуоннарын туттараллар. Биһиги үөрэх биһиги институттар киирэллэригэр сүрүн экзаменнэр диэн профильная математика, онно 39 балл буолуохтаахтар, порог. Нуучча тыла түрдэн баал уонна үс үһүс экзамен физика эбэтэр информатика эбэтэр химия эбэтэр иностранный уонна сорох направлениеларга биология уонна география. Ити үһүс ити экзаменнэртэн биир экзаменэ баар буоллаҕына математика профильнай нуучча тылын кытта бииргэ биэрэллэр. Онтон орто үөрэҕи бүтэрбит оҕолор дьэ хаһыс күҥҥэ диэри докумуоннарын туттарыахтарын сөбүй? Орто үөрэҕи бүтэрбит оҕолор 20 чыгылаалы туттарбыттара докумуоннарын. Билигин буллаҕына туттарбыт дьон вступительное испытание ааһа сылдьаллар. Онно ол түмүгүнэн орто үөрэх кэннэ киирбит дьон үөрэххэ киирэллэр биллэр. Онтон вступительный творческий экзамеҥҥэ дьэ тугу туттаралларын эмиэ сырдатыахха. Биһиэхэ улаана творческий экзамен диэн архитектура үөрэҕэр баар. Онно архитектура киирэр дьон творческий экзамен диэн уруһуй, уонна композиция диэн, уонна черчение диэн экзамен туттараллар. Интэриэһинэй эбити. Онтон дьэ бу институту бүтэрбит оҕолор туох специалист буолан тахсалларын чопчулуохха итиэннэ ханна үлэлиэхтэрин сөбүй? Үксэ институт хайысхата, сүрүн хайысхата тутуу. Билигин тутуу саха сиригэр ынырык балысханнык сайда турар. Былырын холбу рекорд буолбута хетте хүүстэн хатыһынча квадратный метр тутуллубута. Быйыл эмиэ оннук буолара буолуо уонна сыл аайы оройуоннарынан наһаа тутуу барар. Ол иһин наар үлэһиттэр тиийбэттэр. Уонна билигин үрдүк үөрэхтээх инженер үлэһиттэргэ олох тэрилтэлэрин хак ирдииллэр. Ону таһынан холбу архитектор. Архитектор эмиэ тутууга сыһыаннаах землеустроитель, кадастровый инженер эмиэ сири бэлэмниир, эмиэ онно сыһыаннаах. Ону таһынан биһиэхэ прикладной механика диэн үчүгэй баҕайы саҥа хайысха баар, ол буоллаҕына олох чисто инженерный. Ону таһынан быйыл саҥа үһүс эрэ тугун ыларбыт мастан тутууга үөрэтэбит технологияҕа. Ол эмиэ тутуу олох олос кэскиллээх уонна билигин олох элбэхтик ирдэнэр специальность буолар. Тыы. Онтон бу дьэ телевизорынан көрө олорор, улуустан көрө олорор оҕолор дьэ интэриэһиргииллэрэ буолуу, уопсай бэриллэр дуу бараларыгар эбэтэр эмиэ конкурсаах болор дуу? Уопсай улуустан кэлбит оҕолорго бараларыгар биэрэ сатыыбыт. Онно, конечно, бастаан көрөллөрүгэр кини социальный статуһун, дьиэ кэргэнин, хайдаҕын, доходун иин барытын көрүллэр ити требование. Элбэх баайы документ хобуллар. Ол эрэн үксүтүгэр оҕолор заявление биэрбит оҕолор бары киирэллэр, бары кэриэтэ киирэллэр уопсайга. Университет, именно биһиги Хотугу Илиҥҥи университеппыт, онон разницалаах дьоҥҥо наһаа аһаҕас, оҕолорго наһаа өйүүр уонна уопсайынан, уопсайынан социальнай өттүнэн наар биһи бастакы күҥҥэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэй эбит Стипендия эҥин бэриллэр. Тыы, өссө стипендиялаахтар. Чам бүгүн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит, бу абитуриеннар итиэннэ дьэ хаҥа бу үөрэхтэрин бүтэрбит оҕолор бары баҕалаах үөрэххитигэр идэҕитин баһылыыргытыгар баҕа санаабын тиэрдэбин. Оноттон бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, саҥа күҥҥүт, аан күҥҥүт үөрүүлээх, ситиһиилээх, өрө көтөҕүллүүлээхтик астын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, оноттон харсыҥҥа диэри көрсүөххэ диэри бүгүҥҥү эфирбит түмүктэнэр, онон бүгүҥҥү күҥҥүтүн үөрэ-көтө сырдыгынан сыдьаайа көрсүн.